Chapter 5 Yaifabasing Mahakna miyam adu uraduna chingthakta kakhatlammi. Mahakna phamtharabada mahakki seboksingna mahakki nakta lakhi. Adudagi mahakna makhoida tambiduna hairai. Thawaida tonbasing adu yaifabani maramdi sarga leibak adu makhoigini. Tengthana oiribasing adu yaifabani maramdi makhoibu themjinbigani. Pukning tappasing adu yaifabani maramdi makhoina malem asi phangjagani. Dharma chenbagidamak aram khauranglibasing adu yaifabani maramdi makhoibu thalhanbigani. Chanbi haibasing adu yaifabani maramdi makhoina chanbiba phangjagani. Thamoi sengbasing adu yaifabani maramdi makhoina ishorbu uzagani. Ingthaba purakpasing adu yaifabani maramdi makhoibu ishorgi machasing kaugani.